Aran kotz'i'j laak'ab'a' qik'in. Laa'in laj Roberto Coc. Xinyo'la aran CUU rik'in xji xwent Karcha. Ch'olob' yal chiqu qawa' Roberto. Jo'q'e xtiklajik chaq laak'anjel? Laa'in ke'xintikib' chaq xe'wil chaq linna' linyuwa' naq ke'x neke'k'anjelak chiru li k'alek rik'in li awk. Neke'xk'at li loq'aj pom, loq'aj kandeel. Chirix a'an xin'ok chi tzolok chaq chi rik'in li kamenaq Antonio sa' li 82. Chirix a'an xin'ok chi k'anjelak rik'in kamenaq Antonio ut a'an xk'ul li wu naq kixye we naq a'an li qe ut a'an li qayu'am ut a'an li xb'aan li qana' qayuwa' xe'wank chaq sa' li ruuchich'och' a'in. Jo'kan naq xin'ok k'ulik wu li b'ar wank xye we li qawa' aj na'ol chaq'rab' naq ninwulak chirix, kohin chi b'eek chirix. Ab'an naq xinwulak, xinwulak yookin chi xik, yookin xkanab'ankil li xik yal pe' laj tijonel. Toj yaalal, toj timil xinkanab' ajwi'. Xink'ul ink'anjel anaqwan, anaqwan jo' xk'ihal chihab' xk'ulel link'anjel rik'in li k'anjel re li qana' Qaawa'. Q'axal ink'anjel neke'xye we li espiritual neke'xye we. Toj chalen anaqwan, toj chalen toj a'an li naxk'ul li wu ut a'an li nannaw naq a'an li qe. Yab'an tqab'aanu sa' xyaalalil, tqab'aanu sa' usilal. Jo' naq ye laa'o naq li k'anjel wi' moko re ta raj k'ay, yab'an wan chik li komon wan neke'wulak chiru li tumin neke'ok patz'al terto xtz'aq li k'a'ru li qe laa'o. Ab'an xinaakuy ajwi' wi naqaj ta raj nokoo'el sa' li ileb'aal k'a'aq re ru, moko naqaj ta nokoo'el sa' sa' raay li xqatikib' chaq, ab'an anaqwan yal ink'a' ajwi' reetal laa'in naq yoo chi k'utunje'k sa' li ulul ch'iich' malaj sa' li wan chi naqaye re televisión na'elje'k li qak'anjel aran k'a' chi maji'. Naq xqatikib' chaq a'an ink'a' ka'ajwi' nokooxik ch'utub'aq, nawulak Tikal, nawulak Kuxaltun, Poptún ut kinwulak Chimaltenango maak'a' chaq maak'a' chaq aatinob'aal chiqix ab'an yal kama'an nakaqak'anjelak sa' xb'aaneb' li qawa' na'ol chaq'rab'. Ch'ina'us li k'anjel neke'xb'aanu li qana' qayuwa' ut natqwakliiq ajwi' saheb' qeb' chi li qiiqamam qalaj qak'ajol chanko. Ut a'an a'an chik te'xyu'ami sa' jun kutan. A'an chik li tzol'leb' naraj ut a'an chik ajwi' jun chik tqak'am qib' sa' usilal jo' xe'wank chaq qana' qayuwa', qana' qayuwa' junxil, maak'a' ch'a'ajkilal, maak'a' ru'tasink, maak'a' ch'o'oj ib', maajun neke'xch'e' li qana' qaawa' junxil chaq. Ut toja' naqaj anaqwan naq twanqo chi kama'an, tqara qib', tqoxloq'a qib'. Jo'kan naqaye naq maajun nim maajun kach'in li qayu'amil juntaq'eet, ixq ut winq, maak'a' ixq maak'a' winq chiruheb' li qana' qaawa' junxil chaq, yal juntaq'eet ke'ril rib'. Ut jo'kan ajwi' raj toowulaq laa'o anaqwan naq yooqo xb'aanunkil jun li xk'anjeleb' li qana' qayuwa'. Li xkab' ninye li roxloq'inkil li qatzuul, li qataq'a, li qana' ch'och', a'an li tqoxloq'i xb'aan naq aran yooko chi wa'ak, yooko chi tzekank. Yooko xk'eeb'al xloq'al chixjunil li qache'k'aam malaj li qaha'. Naqoxloq'i chanko. Yab'an k'ajo' anaqwan k'ajo' chik li mul, k'ajo' chik li tz'aj yo chik sa' li qab'e chiru li ha' chixjunil. Aran wank naab'al li qach'a'ajkilal. Naqaj raj naq laa'o tqakanab' xtz'ajninkil li qaha', tqakanab' xyok'b'al li qache' ut qakanab' ajwi' xk'atb'aleb' li kok' pim rik'in li veneno. Naq makach'in roksinkil li veneno, yal junes veneno ajwi' neke'k'alek wi' li qas qiitz'in. Ut yooko xkamsinkil li qach'och', yooko xkamsinkil li xxulel li qach'och' malaj li ketomq ajwi' yookeb' xtawb'al li yajel. Ma ta chik li kar naxik li b'an sa' li ha', li veneno sa' li ha', neke'xket li kok' kar, li kok' pur kach'ab'aji' ut anaqwan maak'a'eb' chik li kar sa' li ha'. Naab'al li qach'a'ajkilal yoo chixk'amb'al li veneno li nak'atok pim. Jo'kan naq Ch'ina'us li k'anjel naxtikib' chaq wi' jo' yook inyeeb'al naq ink'a' jwal neke'el esil yalaq b'ar yab'an neke'xye ajwi' qe naq tuulak naqab'aanu, k'ehok yajel naqab'aanu, ab'an ink'a' naqanaw chi us naq ajwi' li na'leb' neke'roksi chaq li qana' qayuwa' oxloq'il k'anjel, oxloq'il yu'amil. A'in xe'xyu'ami chaq rik'ineb' chaq li k'alik, rik'ineb' chaq li awk. Malaj rik'in ajwi' chaq li tz'aamank, neke'tz'aaman chaq Junaq li tz'ajom neke'xtz'aama rixaqil, toj rik'in tz'aamank na'b'ej yuwa'b'ej natz'aaman chaq. Toj neke'xket oob' sut, waqib' sut tz'aamank, ut rik'in a'an neke'xk'am sa' pom sa' kanteel li ixq naq ke'xq'axtesi chaq. A'an a'in li na'leb', moko jalan ta chik li na'leb', a'an ajwi' yab'al. Naq xe'nume' chaq li k'iila paab'aal, aran xe'xb'alaq'i, aran xe'xsachb'esi chiqu li na'leb' reheb' li qana' qayuwa'. Jo'kan naq wiib' oxib' li na'leb' naqataw chirix ab'an tzolb'il li na'leb' xqatzol chaq chi xe' li na'ul chaq'rab' naq tustu chaq xe'xye chaq qe ma ta chik naq wank li qapopol hu neke'xye aran neke'xtaw ajwi' li na'leb' neke'xye qe moko neke'xye ta chi aatinul chi k'a'uxlmaji' ab'an wank ajwi' li xchaq'rab'il naq li qayu'amil na'leb' oxloq' tqak'e xloq'al li qatzuul taq'a li li rochoch li qana' qayuwa' a'an ajwi' li qatzuul taq'a kama' naqak'e reetal chi k'oy ch'ina'us chaq na'ajej aran chi k'oy jo'kan ajwi' a'in sa' xukaneb' chaab'il ajwi' Peten ajwi' wankeb' rochoch li qana' qayuwa' ch'ina'us chaq li na'ajej li xe'xyiib' chaq rik'in li xmetz'ew rik'in li xk'anjel kaw chaq neke'k'anjelak kaw neke'paqon li qana' qayuwa'. Jo'kan ajwi' naq ke'k'alek, anaqwan maajun chik tk'aleq naq yal ink'a' raj ka'aj ta ki'xxaqab' chaq junaq xch'iich' sa' li pim, toj rik'in li qametz'ew nokok'alek. Qana' qayuwa' junxil chaq jwal wankeb' xna'leb', yal neke'raatin li pim neke'xnat'ane', neke'raatin li che' nat'ane' li ch'och', anaqwan ink'a' yal junes yok'b'il raj naqab'aanu. Chixjunil a'in xsachman, chixjunil a'in xsach chiqu. Ab'an naq toowakliiq raj wi' chik laa'o toj toowulaq raj, mare toj kok'eb' chik anaqwan te'tzoloq raj, te'xtzol li chaab'il na'leb' sa' komonil, sa' usilal. Jo'kan naq naq li na'leb' awi' xe'xk'ut chaq chiquheb' li qana' li qayuwa'. Yalaq b'ar sa' li qatenamit awi', yab'al li qatenamit awi' naqaye re tenamit. A'an xtenamit aj q'eqchi' ut li qaatinob'aal oxloq' b'arwi' nokoo'aatinak sa' q'eqchi' ut li qatenamit a'in Iximulew maawa' Watemaal xk'ab'a' Iximulew wank sa' li qa sa' li qapoopol hu naxye Iximulew jo'kan naq naqaye li qana'ajej li qasutam b'arwi' xk'uluk chaq li loq'laj palaw a'an ajwi' naxye Iximulew.